se doit à la société. Je me dois à la société. C'est juste. Aujourd'hui, j'ai résolu de vous donner une heure de littérature nouvelle. Assez vu, assez eu, assez connu. Demandons du nouveau. Hier, je n'y tenais plus. Oui, je déteste maintenant le temps où les élèves étaient comme de grosses brebis sales et dormaient dans l'atmosphère empuantie de l'étude, sous la lumière du gaz, dans la chaleur fade du poêle. Voici mon cœur qui bat la mesure dans ma poitrine. Et ma poitrine qui bat contre mon pupitre crasseux. Voici le printemps. J'étends mes bras. J'étends mes jambes. Je sens des choses dans ma tête. Pas des choses. On n'est pas sérieux quand on a 17 ans. Tenez, hier, je n'y tenais plus. J'ai étendu, comme l'ange Gabriel, les ailes de mon cœur. J'ai pris ma lyre. J'ai pris ma cithare. Et j'ai chanté. Première soirée, poésie. Elle était fort déshabillée et de grands arbres indiscrets aux vitres jetaient leurs feuillets malignement. Tout près, assise sur ma grande chaise, minue, elle joignait les mains. Sur le plancher frissonnaient d'aise ses petits pieds, si fins, si fins. Je baisais ses fines chevilles. Elle eut un doux rire, brutal, qui s'égrenait en clairetrie, un joli rire de cristal. Les petits pieds sous la chemise se sauvèrent. Veux-tu finir? Je baisai doucement ses yeux. Elle jeta sa tête mièvre en arrière. Oh, c'est encore mieux. Monsieur, j'ai deux mots à te dire. Je lui jetais le reste au sein dans un baiser qui la fit rire. D'un bon rire qui voulait bien. Elle était fort déshabillée, de grands arbres indiscrets aux vitres jetaient leurs feuillets malignement tout près. Tout près. Si vous saviez les effluves mystérieuses qui secouaient mon âme pendant que j'effeuillais cette rose poétique. Mais j'avais commis l'imprudence de laisser tomber la confidence. François J. l'a ramassé. François J., le plus féroce des jansénistes. Et l'a porté à son maître en secret. Hier, le supérieur me demande. J'entre dans son appartement. Je suis debout devant lui. Sur son front chauve, frissonne comme un éclair furtif son dernier cheveu roux.
ses yeux émergent de sa graisse. Son nez, semblable à une patte, ému par son branle habituel. Il mouille l'extrémité de son pouce, tourne quelques feuilles de livre et sort de petits papiers crasseux, pliés. Elle était fort déshabillée. De grands arbres indiscrets, malignement, tout près. C'est ça, votre lyre, jeune homme. C'est ça, votre sitar. Assis sur ma grande chaise, minu. Elle joignait les mains sur le plancher, frissonnait d'aise ses petits pieds si fins, si fins. J'aurais voulu voir. Jeune âme, je remarque là-dedans, dans cette confession impie, un abandon dangereux de l'entraînement, enfin. Le jeune François J. m'a fait un rapport où il constate chez vous un écartement des jambes de jour en jour plus notoire dans votre tenue à l'étude. Il affirme vous avoir vu vous étendre de tout votre long sous la table à la façon d'un jeune homme dégingandé. Ce sont des faits auxquels vous n'avez rien à répondre. Approchez-vous. À genoux. Tout près de moi, je veux vous interroger avec douceur. Répondez, vous écartez beaucoup vos jambes à l'étude. Puis, il me mettait la main sur l'épaule, autour du cou, et ses yeux devenaient clairs et il me faisait dire des choses sur cet écartement des jambes. Tenez, j'aime mieux vous dire que ce fut dégoûtant. Moi qui sais ce que cela veut dire, ces scènes-là. Ah ! Le séminaire ! Mes condisciples sont effroyablement méchants. À l'étude, ils savent tous l'histoire de mes vers. Et aussitôt que je tourne la tête, je rencontre une face qui me chuchote. Et ta sitar, et ton journal. Puis un autre idiot reprend, et ta lyre, et ta sitar. Puis trois ou quatre chuchotent en chœur. Elle était fort déshabillée, malignement tout près, ce petit pied si fin, si fin. Oh. Moi, j'ai pour moi ma sainte poésie et ma pudeur. Un autre psaume. Au cabaret vert, poésie. Depuis 8 jours, j'avais déchiré mes bottines aux cailloux des chemins. J'entrais à Charleroi. Au cabaret vert, je demandais des tartines de beurre et du jambon qui fut à moitié froid. Bienheureux, j'allongeais les jambes sous la table verte. Je contemplais les sujets très naïfs de la tapisserie. Et ce fut adorable quand la fille aux tétons énormes, aux yeux vifs, celle-là, ce n'est pas un baiser qui l'épeure. Rieuse m'apporta des tartines de beurre, du jambon tiède dans un plat colorié, du jambon rose et blanc parfumé d'une gousse d'ail, et m'emplit la chope immense
avec sa mousse. J'ai fait ces vers-là hier pendant la récréation. Je suis entré dans la chapelle. Je me suis enfermé dans un confessionnal. Et là, ma jeune poésie a pu palpiter et s'envoler dans le rêve et le silence vers les sphères de l'amour. Puis, comme on vient d'enlever les moindres papiers dans mes poches, la nuit et le jour, j'ai cousu ces vers en bas de mon dernier vêtement. Celui qui touche immédiatement à ma peau. Et pendant l'étude, je tire sous mes habits ma poésie sur mon cœur. Et je la presse longuement, en rêvant Timotina Lépinette. Timotina La binette, je t'adore. Timotina, je puis rappeler la passion qui fit battre mon cœur de jeune homme sous ma capote de séminariste. Des événements se sont bien pressés, des événements bien solennels. Des événements qui doivent influer sur ma vie future et intérieure d'une façon sans doute bien terrible. Timotina Labinette, je t'adore. Je t'adore. Laisse-moi chanter sur mon luth comment je t'ai vu et comment mon cœur a sauté sur le tien pour un éternel amour. Jeudi, c'était jour de sortie. Nous sortons 2 heures. Je suis sorti. Ma mère, dans sa dernière lettre, m'avait dit: tu iras, mon fils, occuper superficiellement ta sortie chez Monsieur Césarin Labinette, un habitué à ton feu père, auquel il faut que tu sois présenté un jour ou l'autre avant ton ordination. Je me présentai à Monsieur Labinette, qui m'obligea beaucoup en me reléguant sans mot dire dans la solitude de sa cuisine. Sa fille Timotine resta seule avec moi, saisit un linge, essuya un gros bol ventru en l'appuyant contre son cœur et me dit tout à coup, après un long silence: eh bien, monsieur Arthur, jusque-là, confondu de me voir avec cette jeune créature dans la solitude de cette cuisine, j'avais baissé les yeux et invoqué dans mon cœur le nom sacré de Marie. Je relevais le front. Et devant la beauté de mon interlocutrice, je ne pus que balbutier un faible « Mademoiselle ». Timotine, tu étais belle. Si j'étais peintre, je reproduirais sur la toile tes traits sacrés sous ce titre: la Vierge au bol. Mais je ne suis que poète, et ma langue ne peut te célébrer qu'incomplètement. La cuisinière noire, avec ses trous où flamboyaient les braises comme des yeux rouges, laissait échapper de ses casseroles à minces filets de fumée une odeur céleste de soupe aux choux et de haricots. Et devant elle, aspirant avec ton doux nez l'odeur de ses légumes, regardant ton gros chat avec tes beaux yeux gris, ô Vierge au bol, tu essuyais ton vase. Les bandeaux plats et clairs de tes cheveux se collaient pudiquement sur ton front jaune comme le soleil. De tes yeux courait un sillon bleuâtre jusqu'au milieu de ta joue, comme à Santa Teresa. Ton nez, plein de l'odeur des haricots, soulevait ses narines délicates, un duvet léger serpentant sur tes lèvres,
ne contribuait pas peu à donner une belle énergie à ton visage. Et à ton menton brillait un beau cygne brun où frissonnaient de beaux poils follets. Tes cheveux étaient sagement retenus à ton occiput par des épingles, mais une courte mèche s'en échappait. Je cherchais vainement tes seins. Tu n'en as pas. Tu dédaignes ces ornements mondains. Ton cœur, c'est tes seins. Quand tu te retournas pour frapper de ton pied large ton chat doré, je vis tes omoplates saillant et soulevant ta robe. Je fus percé d'amour devant le tortillement gracieux des deux arcs prononcés de tes reins. Dès ce moment, je t'adorais. Je tâchais de lui faire voir ma passion. Et du reste, mon cœur me trahissait. Je ne répondais que par des paroles entrecoupées à ses interrogations. Plusieurs fois, je lui ai dit « Madame » au lieu de « Mademoiselle » dans mon trouble. Peu à peu, aux accents magiques de sa voix, je résolus de m'abandonner, de lâcher tout et à je ne sais plus quelle question qu'elle m'adressa. Je me renversai en arrière sur ma chaise. Je mis une main sur mon cœur, de l'autre, je saisis dans ma poche un chapelet dont je laissais passer la croix blanche. Et un œil vers Timotine, l'autre au ciel. Je répondis douloureusement et tendrement, comme un cerf à une biche. « Oh oui, mademoiselle Timotina !» Ah, miséréré. Dans mon œil, ouvert délicieusement vers le plafond, tombe tout à coup une goutte de saumure dégouttant d'un jambon planant au-dessus de moi. Et lorsque, tout rouge de honte, réveillé dans ma passion, je relevais le front de l'œil que je tendais au plafond, découla la saumure amère. Et dans l'œil qui te regardait, oh Timotina, une larme coula. Larme d'amour, larme de douleur. Quelque temps après. Quand Timotina m'annonça une collation composée de haricots et d'une omelette au lard. Tout ému de ses charmes, je répondis à mi-voix, j'ai le cœur si plein, voyez-vous, que cela me ruine l'estomac. Et je me mis à table. Oh, je le sens encore. Son cœur avait répondu au mien dans son appel. Pendant la courte collation, elle ne mangea pas. Ne trouves-tu pas qu'on sent quelque chose? Répétait-elle. Son père ne comprenait pas. Mais mon cœur le comprit. C'était la rose de David. La rose de Jessé, la rose mystique de l'écriture, c'était l'amour. Elle se leva brusquement, alla dans un coin de la cuisine, et me montrant la double fleur de ses reins, elle plongea son bras dans un tas informe de bottes de chaussures diverses, où s'élança son gros chat, et jeta tout cela dans un vieux placard vide. Puis elle retourna à sa place, et interrogea l'atmosphère d'une façon inquiète. Tout à coup, elle fronça le front et s'écria « Cela sent encore !»« Oui, cela sent !» répondit son père assez bêtement. Il ne pouvait comprendre, lui, le profane. Elle, je l'adorais, et je savourais avec amour l'omelette dorée. Et mes mains battaient la mesure avec mes fourchettes, et sous la table, mes pieds frissonnaient d'aise dans mes chaussures. Mais ce qui me fut un trait de lumière,
ce qui me fut comme un gage d'amour éternel, comme un diamant de tendresse de la part de Timotina. Ce fut l'adorable obligeance qu'elle eut à mon départ de m'offrir une paire de chaussettes blanches. Avec un sourire et ces mots, « Voulez-vous cela pour vos pieds, monsieur Arthur ?» Timotina, je t'adore. Toi et ton père, toi et ton chat, Timotina, vaste dévotionniste, Rosa Mystica, Turis Davidica, Ora pro nobis, Coeli Porta, Stella Maris, vaste dévotionniste. Ces vers charmants, ces vers, je vais les enchâsser dans mon cœur, et quand le ciel me donnera de revoir Timotina, je les lui donnerai en échange de ses chaussettes. Je l'ai intitulé La Brise. Dans sa retraite de coton, dort le zéphyr à douce haleine. Dans son nid de soie et de laine, dort le zéphyr au gai menton. Quand le zéphyr lève son aile dans sa retraite de coton, quand il court, la fleur l'appelle, sa douce haleine sent bien bon. À la prochaine sortie, je lirai cela à ma divine et odorante Timotina. Attendons dans le calme et le recueillement. Attendons. Thank you.
Seigneur, que votre volonté se fasse, je n'y mettrai aucun obstacle. Si vous voulez détourner de votre serviteur l'amour de Timotina, libre à vous sans doute. Mais Seigneur Jésus, n'avez-vous pas aimé vous-même? Et la lance de l'amour ne vous a-t-elle pas appris à condescendre aux souffrances des malheureux? Priez pour moi! Je reprends. Oh, j'attendais depuis longtemps cette sortie de 2 heures. Tu seras libre ce jour-là. Ce jour-là, je m'étais peigné mes quelques cheveux modestes. Et, usant d'une odorante pommade rose, je les avais collés sur mon front comme les bandeaux de Timotina. Je m'étais pommadé les sourcils. J'avais minutieusement brossé mes habits noirs, comblé adroitement certains déficits fâcheux dans ma toilette. Et je me présentais à la sonnette espérée de Monsieur Césarin Labinette. Il arriva après un assez long temps, une main dans la poche de sa robe de chambre à fleurs jaunes, l'autre sur le loquet. Il me jeta un bonjour sec, fronça le nez en jetant un coup d'œil sur mes souliers à cordon noir. Et s'en alla devant moi. Je le suivis. Il traversa sa cuisine. Et j'entrai après lui dans son salon. Oh, ce salon, je l'ai fixé dans ma mémoire avec les épingles du souvenir. La tapisserie était à fleurs brunes. Sur la cheminée, une énorme pendule en bois noir. 2 vases bleus avec des roses. Et sur le mur, un dessin au crayon d'un ami de Césarin, représentant un moulin avec sa meule, souffletant un petit ruisseau semblable à un crachat. Dessin que charbonne tous ceux qui commencent à dessiner. La poésie est bien préférable. Et au milieu du salon, une table à tapis vert, autour de laquelle mon cœur ne vit que Timotina. Bien qu'il s'y trouvât un ami de Monsieur Césarin, ancien exécuteur des œuvres sacristaines dans la paroisse, et son épouse, Madame de Riflandouille, et que Monsieur Césarin lui-même vint s'y accouder de nouveau. J'écoutais. Je ne parlais pas, mais mon cœur parlait. Les messieurs continuèrent la partie de cartes commencée. Je remarquai qu'ils trichaient à qui mieux mieux, et cela me causa une surprise assez douloureuse. La partie terminée, je pris une chaise. J'étais à un des coins, presque caché par l'énorme ami de Césarin, dont la chaise seule me séparait de Timotina. Je fus content en moi-même du peu d'attention que l'on faisait à ma personne, relégué derrière la chaise du sacristain honoraire. Je pouvais laisser voir sur mon visage tous les mouvements de mon cœur sans être remarqué de personne. Je me livrai donc à un doux abandon et laissai la conversation s'échauffer et s'engager entre ces 3 personnes. Car Timotina ne parlait que rarement. Elle jetait sur son séminariste des regards d'amour et n'osant le regarder en face, elle dirigeait ses yeux clairs vers mes souliers bien cirés. Moi, derrière le gros sacristain, je me livrais à mon cœur. Je commençais par me pencher du côté de Timotina en levant les yeux au ciel. Elle était retournée. Je me relevais et la tête baissée vers ma poitrine, je poussais un soupir. Elle ne bougea pas. Je remis mes boutons. Je fis aller mes lèvres,
Je fis un léger signe de croix. Il ne vit rien. Alors, transporté, furieux d'amour, je me penchai très fort vers elle en tenant mes mains comme à la communion et en poussant un long et douloureux « Ah !» Je tombai de ma chaise avec un bruit sourd et le gros sacristain se retourna en ricanant. Et Timotina dit à son père « Tiens, monsieur Arthur qui coule par terre. » Son père ricana une verre. Le sacristain me repiqua sur ma chaise. Mais je baissai les yeux. Je voulus dormir. Cette société m'était importune. Elle ne devinait pas l'amour qui souffrait là dans l'ombre. Je voulus dormir. Mais j'entendis la conversation se tourner sur moi. Je rouvris faiblement les yeux et vis Madame la sacristaine sur le bord de sa chaise, sa poitrine cave penchée en avant. Un sourire affreux entr'ouvrait ses lèvres et montrait à ses gencives maigres deux dents noires, jaunes, comme la faïence d'un vieux poil. Toi, Timotina, tu étais belle. Ta collerette blanche, tes yeux baissés et tes bandeaux plats. Je vis que les chaises s'éloignaient de moi et qu'on chuchotait sur mon compte. C'est un jeune homme d'avenir. Son présent inaugure son futur. Faisait en laissant aller un flot de fumée grise le sacristain. Oh, monsieur Arthur va porter la robe. Nazia la sacristaine. Les deux dents parurent. Moi, je rougissais. Timotina regardait toujours mes souliers. Les deux sales dents me menaçaient. Le sacristain riait ironiquement. J'avais toujours la tête baissée. Lamartine est mort, dit tout à coup Timotina. Chère Timotine, c'était pour ton adorateur que tu jetais dans la conversation ce nom de Lamartine. Alors, je relevai le front. Je sentis que la pensée seule de la poésie allait refaire une virginité à tous ces profanes. Je sentais mes ailes palpiter. Et je dis, rayonnant l'œil vers Timotina, il avait de beaux fleurons à sa couronne, l'auteur des méditations poétiques. Et la sacristaine répliqua, le signe des vers et des fins. Oui, mais il a chanté son chant funèbre, repris-je enthousiasmé. Oh, monsieur Arthur est poète aussi. Sa mère m'a montré l'an passé des essais de sa muse. Je jouais d'audace. Oh, madame, je n'ai apporté ni ma lyre, ni ma cithare, mais... Oh, votre cithare, vous la porterez un autre jour. Mais, néanmoins, si cela ne déplaît pas à l'honorable assemblée, je vais vous lire quelques vers. Je les dédie à mademoiselle Timotina. Oui, oui, jeune homme, très bien, très bien. Récitez, récitez. Mettez-vous au bout de la salle. Me reculer. Timotina regardait mes souliers. Je rougis, je toussais et je dis en chantant tendrement « Dans sa retraite de coton, dort le zéphyr à douce haleine, dans son nid de soie et de laine, dort le zéphyr au gai menton. » Toute l'assistance pouffa de rire. Les messieurs se penchaient l'un vers l'autre en faisant de grossiers calembours. Mais ce qui était surtout effroyable, c'était l'air de la sacristaine qui, l'œil au ciel, faisait la mystique et souriait avec ses dents affreuses. Timotina crevait de rire. Cela me passa d'une atteinte mortelle. Timotina se tenait les côtes. Oh, zéphyr dans du coton.
C'est suave. Faisait en reniflant le père Césarin. Je crus m'apercevoir de quelque chose. Mais cet éclat de rire ne dura qu'un instant. Tous essayèrent de reprendre leur sérieux. Continuez, jeune homme. C'est bien. Quand le zéphyr lève son aile dans sa retraite de coton, quand il court où la fleur l'appelle, sa douce haleine sent bien bon. Cette fois, un gros rire secoua mon auditoire. Timotina regarda mes souliers. J'avais chaud, mes pieds brûlaient sous son regard et nageaient dans la sueur, car je me disais, ces chaussettes que je porte depuis un mois, c'est un don de son amour. Ces regards qu'elle jette sur mes pieds, c'est un témoignage de son amour. Elle m'adore. Et voici que je ne sais quel petit fumet me parut sortir de mes souliers. Ah, je compris les rires horribles de l'assemblée. Je compris qu'égaré dans cette société méchante, Timotina Labinette, Timotina, ne pourrait jamais donner un libre cours à son amour. Je compris qu'il me fallait ravaler cet amour douloureux et clos dans mon cœur un après-midi de mai dans une cuisine des Labinettes, devant le tortillement postérieur de la Vierge au bol. 4 heures, l'heure de la rentrée, sonnait à la pendule du salon. Éperdu, brûlant d'amour et fou de douleur, je saisis mon chapeau, m'enfuis en renversant une chaise, traversai le corridor en murmurant « J'adore Timotine !» et courus au séminaire sans m'arrêter. Les basques de mon habit noir volaient derrière moi dans le vent comme des oiseaux sinistres. Désormais, je laisse à la muse divine le soin de bercer ma douleur. Martyr d'amour à 17 ans, n'ayant plus celle que j'aime, je ne suis pas digne de dénouer les cordons des souliers de Jésus. Mais ma douleur et mon supplice, moi aussi, à 17 ans, je porte une croix, une couronne d'épines, et dans la main, au lieu d'un roseau, j'ai une cithare. Ici, veuillez tendre une oreille complaisante, et tout le monde sera charmé. J'ai l'archet en main, je commence. Aujourd'hui, j'ai résolu de vous donner 1 heure de littérature nouvelle. Je serai un travailleur. Voici le printemps. Je vous écris. Si j'ai du goût, ce n'est guère que pour la terre et les pierres. Je déjeune toujours d'air, de roc, de charbon, de fer. Dans un grenier où je fus enfermé à 12 ans, j'ai connu le monde, j'ai illustré la comédie humaine. Depuis longtemps, je me vantais de posséder tous les paysages possibles et trouvais dérisoire les célébrités de la peinture et de la poésie moderne. J'aimais les peintures idiotes. Dessus de porte, décor, toile de saltimbanque, enseigne, enluminure populaire, la littérature démodée, latin d'église, livre érotique sans orthographe, roman de nos aïeuls, contes de fées, petits livres de l'enfance
opéra vieux, refrain niais, rythme naïf. Je rêvais croisade, voyage de découverte, république sans histoire, guerre de religion étouffée, déplacement de races et de continents. Les fleuves m'ont laissé descendre où je voulais. J'inventais la couleur des voyelles. A noir, E blanc, I rouge, O bleu, U vert. Je réglais la forme et le mouvement de chaque consonne. Et avec des rythmes instinctifs, je me flattais d'inventer un verbe poétique accessible un jour ou l'autre à tous les sens. Ce fut d'abord une étude. J'écrivais du silence. Je notais l'inexprimable. Je fixais des vertiges. Et les retrouvais. Quoi ? L'éternité, c'est la mer allée avec le soleil. Je m'habituais à l'hallucination simple. Je voyais très franchement une mosquée à la place d'une usine. Une école de tambour faite par des anges. Des calèches sur les routes du ciel. Un salon au fond d'un lac. Les monstres, les mystères. Un titre de vaudeville dressait des épouvantes devant moi. Je finis par trouver sacré le désordre de mon esprit. À chaque être, plusieurs autres vies me semblaient dues. La morale est la faiblesse de la cervelle. C'est faux de dire « je pense ». On devrait dire « on me pense ». Et pardon du jeu. Car « je » est un autre. Ce monsieur ne sait pas ce qu'il fait. Il est un ange. Cette famille est une nichée de chiens. J'aimais le désert, les bergers brûlés, les boutiques panées, les boissons tiédies. Je me traînais dans des ruelles puantes. Oh, le moucheron, enivré à la pissotière de l'auberge, amoureux de la bourrache et que dissout un rayon. Et les yeux fermés, je m'offrais au soleil, dieu de feu. J'étais oisif, en proie à une lourde fièvre, alchimie du verbe. Ça ne veut pas rien dire. Être poète et je travaille à me rendre voyant. Les souffrances sont énormes. Vous ne comprendrez pas du tout et je ne saurais presque vous expliquer. Le poète se fait voyant par un long, immense et raisonné dérèglement de tous les sens. Ma santé fut menacée. La terreur venait. Je tombais dans des sommeils de plusieurs jours et levé, je continuais les rêves. Je suis un inventeur bien autrement méritant que tous ceux qui m'ont précédé. Un musicien même qui ait trouvé quelque chose comme la clé de l'amour. Qu'il vienne le temps dont on s'éprenne. Ah, que le temps vienne où les cœurs s'éprennent. Je suis réellement d'outre-tombe, exilé ici. Répondez-moi. Toutes les formes d'amour, de souffrance, de folie, le poète devient entre tous le grand malade, le grand criminel, le grand maudit et le suprême savant. Il s'agit d'arriver à l'inconnu. Est-ce de la poésie ? C'est de la fantaisie, toujours. Assez vu, assez eu, assez connu, en attendant, demandant du nouveau. Des parts dans l'affliction et le bruit neuf.
Je tiens le système. Je vois la suite. Donc, le poète est vraiment voleur de feu. Il est chargé de l'humanité, des animaux même. Il devra faire sentir, palper, écouter ses inventions. Si ce qu'il rapporte de là-bas a forme, il donne forme. Si c'est informe, il donne de l'informe. Il cherche lui-même, trouver une langue. Du reste, toute parole étant idée, le temps d'un langage universel viendra. Il faut être académicien, plus mort qu'un fossile pour parfaire un dictionnaire de quelque langue que ce soit. Cette langue sera de l'âme pour l'âme, résumant tout, parfum, sein, couleur de la pensée, accrochant la pensée et tirant. Le poète définirait la quantité d'inconnus s'éveillant en son temps dans l'âme universelle. Il donnerait plus. Il serait vraiment un multiplicateur de progrès. Ces poètes seront. Quand sera brisé l'infini servage de la femme, quand elle vivra pour elle et par elle, l'homme jusqu'ici abominable lui ayant donné son renvoi, elle sera poète elle aussi. La femme trouvera de l'inconnu. Ces mondes d'idées différeront-ils des nôtres ? Elle trouvera des choses étranges, insondables, repoussantes, délicieuses. Nous les prendrons, nous les comprendrons. Ces poètes seront des poètes de 7 ans. Et la mère, fermant le livre du devoir, s'en allait, satisfaite et très fière, sans voir, dans les yeux bleus et sous le front plein d'éminence, l'âme de son enfant livrée aux répugnances. Tout le jour, il suait d'obéissance, très intelligent. Pourtant, des tics noirs, quelques traits, semblaient prouver en lui d'âcres hypocrisies. Dans l'ombre des couloirs, aux tentures moisies, en passant, il tirait la langue, les deux poings à l'aine, et dans ses yeux fermés, voyait des points. Une porte s'ouvrait sur le soir. À la lampe, on le voyait là-haut, qui râlait sur la rampe, sous un golfe de jour pendant du toit, l'été surtout. Et vaincu, stupide, il était entêté à se renfermer dans la fraîcheur des latrines. Il pensait, là, tranquille, et livrant ses narines. Il faisait des romans sur la vie du grand désert où lui la liberté ravit. Forêt, soleil, rive, savane, il cédait de journaux illustrés où, rouge, il regardait des Espagnols rire et des Italiennes. Quand venait l'œil brun, folle, en robe d'indienne, 8 ans, la fille des ouvriers d'à côté, la petite brutale, et qu'elle avait sauté dans un coin sur son dos, et qu'il était sous elle. Il lui mordait les fesses, car elle ne portait jamais de pantalon. Et meurtri par elle des poings et des talons, remportait les saveurs de sa peau dans sa chambre. Il craignait les blafards dimanches de décembre. Ou, pommadé, sur un guéridon d'acajou, il lisait une Bible à la tranche vert chou. Des rêves l'oppressaient chaque nuit dans l'alcôve. Il n'aimait pas Dieu. Et les hommes, qu'au soir fauve, noir
en blouse. Il voyait rentrer dans le faubourg, où les crieurs, en trois roulements de tambour, font autour des édits rire et gronder les foules. Et comme il savourait surtout les sombres choses, quand, dans la chambre nue aux persiennes closes, haute et bleue, âcrement prise d'humidité, il lisait son roman sans cesse médité, plein de lourds ciels au creux et de forêts noyées, de fleurs de chair au bois sidéral déployé. Vertige, écroulement, déroutes et pitiés, tandis que se faisait la rumeur du quartier en bas. Seul et couché sur des pièces de toile écrues et pressentant violemment la voile. Voilà, je sais aujourd'hui saluer la beauté. Et remarquez bien que si je ne craignais de vous faire débourser plus, je vous livrerai encore ma bohème. Sonnet de forme traditionnelle, 2-4-1 suivi de 2/3, décrivant les fugues et la volonté adolescente de fuir un milieu étouffant et conformiste. Le dormeur du Val. Un sonnet en alexandrin avec rime croisée, A-B, A-B, rime plate, A-A, et rime embrassée, A, B, B, A, immortalisant un jeune soldat mort au milieu de la nature accueillante. Le bateau ivre, constitué de 25 quatrains d'alexandrin, qui raconte à la première personne un bateau 100 mètres chahuté par les flots qui finit par couler. On divague. Ce n'est rien. J'y suis. J'y suis toujours. Voilà. Ainsi je travaille. Un pied près de mon cœur. Je me dois à la société. On se doit à la société. Au revoir. Vous seriez exécrable de ne pas répondre. Ah ! Et puis, je conserve de Timotina un doux souvenir. Depuis un an, je n'ai pas défait les chaussettes qu'elle m'a données. Ces chaussettes-là, mon Dieu, je les garderai à mes pieds jusque dans votre saint paradis.